Sve je bilo užurbano kao i uvijek na autodromu. Kelly je iz zraka promatrao kako se Rory i ostali utrkuju na stazi. Želio je da im se i on može pridružiti. Wow, izgleda zabavno! Bilo je dok faca nije upropastio utrku. Pa nisam ja kriv što znam tako dobre fore. Ha, to nije ništa, faco. Ja znam puno bolje fore od tebe. Gledaj ovo. O, ja bih želio znati tako dobre fore. Ej, Max! Da, vidim te. Prestani se zezati. U redu, ekipa, vratite se na stazu. Najbrži sam. Max, rekao sam da se možeš utrkivati, a ne zezati. Zapalit ćeš gume ako tako nastaviš. Ovaj put želim da se utrkuješ prema propisima. Oprosti, majstore Niko. Što te muči, Heli? O, volio bi da sam ja trkaći auto, pa da vam se mogu pridružiti. Biti trkači auto je zabavno, ali možda ne moraš biti trkači auto da bi nam se pridružio. Majstore Niko, možda bi mogli nešto učiniti za naše prijatelje. Ne vidim zašto ne, Rory. I ti se možeš utrkivati, Heli. Umjesto da se utrkuješ na stazi, ti se možeš utrkivati u zraku. O, hvala, majstore Niko. Ako želiš vidjeti pravi trkaći auto, gledaj mene, a ne Rorija. Hej, čuo sam te, Max. Budi pristojan. Idemo! 1, 2, 3, 4, 5, kreni! To idemo, društvo! Ho, ho, ho! Hej, stvarno se utrkujem. Hej, ovo nije fair. Heli sječe zavoje. To se zove varanje. Hej, spor si! Je! O, wow! Vreme čemija! Oho! Je! Gle mene! Bravo, Heli! Pobjedio si! Hvala, Rory, bilo je predivno. O, Heli nije pobjedio, varao je. Nije varao! Varao je, sjekao je zavoje, a to je varanje. Max je u pravu. Ja sam samo letio, kao i uvijek. Nisam shvatio da moram slijediti zavoje. Varanje je varanje. Ali on nije namjerno varao. U redu je, Rory, shvatio sam. Oni se jednostavno više ne žele utrkivati sa mnom. Hej, ne mislite li da ste bili malo pregrubi? Da! Ne, Samo se želi osjećati kao pravi trkaći auto. A sad ste ga rastužili. ma dajte, idemo se zabaviti. Više mi nije do zabave. Ni meni. Ja sam tužan. Jadan Heli. O, ne znam zašto se svi osjećate loše zbog Helija. Utrci, a ne prevarant poput njega. O, ja ću se zabaviti sa Plugerom. Pluger, idemo se igrati. O, nisam uopće bio svjestan da varam. Da sam pravi trkaći auto, sviđao bi. Mogao bi se... Auto, to ne bi bio ti. Osim toga, ti možeš raditi mnoge stvari koje trkači auti ne mogu. Znaš, upravo te zato volimo takvo kakav jesi, Heli. Ostali me ne vole. Max je stvarno ljut na mene. Njima je samo krivo što nisu pobjedili. Siguran sam da te nisu htjeli povrijediti. Samo su previše uzbuđeni kad se nađu na stazi. A osobito naš Max. Hej, dođi, siđimo sa staze.
su bili tako zli prema Heliju. Kakva sramota. Bilo bi ljepše da su ljubazni jedan prema drugom. Sad je vrijeme da ja budem ljubazan prema svom trbuščiću s jednom picom. Vegetarijanskom. Da. Max, jesi li vidio ovo? To nije ništa, pogledaj ovo. Pokazat ću Heliju tko je pravi pobjednik. Mamma mia! Upamać! Stižem, Max, stižem! Upamać! Ta stijena nije sigurna, ne mogu to sam, trebamo pomoć. Budi jako miran, Max, odmah se vraćam. Pluger, ne ostavljaj me! Upamać! Pluger! Pluger! Rory, dogodila se nezgoda na litici. Max je zapeo na rubu ponora i mogao bi pasti. Trebam pomoć, hitno. O ne, idem po majstora Niku i Helija. Majstore Niko! Što je, Rory? Što je, sine? Što se dogodilo? O, majstore Niko, Max je zapao na litici. Što? U redu, vodi me tamo. Slijedite čim Heli... Heli! Heli! U redu je, Max. Pomoć stiže. Ne znam hoću li moći toliko izdržati. Naravno da hoćeš. Evo, stigli su. Eli! Ne brini, Max, spasit ćemo te sigurno. Odlično, Heli, čvrsto ga uhvati. Polako, sad. Ne puštaj ga, ne puštaj. Da, to je to. Tako se to radi. Uspjeli ste! Odlično si se držao, Max. Bravo, Heli, bio si odličan. Vidiš, bez tebe bi Max stvarno bio u velikoj opasnosti. Hvala, Heli. Ovo je bilo fantastično. Da bar ja mogu tako letjeti. A zašto bi želio biti poput mene? Osobito kad si rekao da varam. Oprosti, Heli. Pogriješio sam i nije važno tko je pobjedio. Za mene ćeš uvijek ti biti pobjednik. I za nas. Što našlo? Moja pizza! Još je u pećnici! Brzo, Pluger! Nagazi na gas! Moram juriti kući! Ovo je još hitnije! Požuri! Heli je bio sretan što je opet sa svojim prijateljima. Shvatio je da je majstor Niko bio u pravu. Oni ga vole upravo